Judul Mesin Uap sudah ada sejak zaman Romawi. Kita pikir mesin uap baru muncul di abad ke-15. Tapi ternyata seorang insinyur Yunani bernama Hero of Alexandria sudah menciptakan mesin uap sederhana 2000 tahun lalu. Alat itu disebut aeolipile dan bisa berputar hanya dengan tenaga uap. Tapi karena dianggap cuma mainan, penemuan ini nggak dikembangkan. Bayangkan kalau Romawi serius mengembangkannya, revolusi tersebut.